Tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga tiup lilinnya. Ore, potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, juga sekarang kuenya dipotong. Potong kuenya, kuenya dipotong, potong kuenya sekarang juga. Sekarang.